Национализм ӕмӕ ксенофобиимӕ баст цаутӕ республикӕйы ма руадзыныл бон раздӕр дзырдтой ахуырадон семинары рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы. Профилактикон мадзӕлттӕ республикӕйы аразынц ӕххӕстгӕнӕн хицауады кусджытӕн. Семинары сӕйраг хӕс уыд кусджыты профессионалон ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ куыд архайын хъӕуы, уый раст ӕмбарын. Райсом та Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты уыдзӕн национ ӕмӕ дины бындурыл экстремизмы провокацитӕ ма руадзыны профилактикӕ. Ахуырадон практикон конференцийы темӕйыл бӕстон ӕрдзурдзыстӕм нӕ абоны уазӕгимӕ. Нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты министрады, дины куыстуӕттӕ ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ куыст кӕныны хайады сӕргълӕууӕг Цӕллагты Артуры. Артур, де зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Кӕй изӕр, уый хорзӕх уӕд. Артур, экстремизм ӕмӕ терроризмы ныхмӕ конференцийы райсом чи архайдзӕн, радзур ма нын бӕстонӕй. Нӕ наукон практикон конференци арӕзт ӕрцыди нӕ афӕдзы планмӕ гӕсгӕ. Архайджытӕ дзы уыдзысты нӕ республикӕйы университетты, институтты, техникумты ахуыргӕндтӕ, профессортӕ, аспиранттӕ ӕмӕ студенттӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уазджытӕм дӕр. Абон нӕм дзы иу уже схӕццӕ и Мӕскуыйӕ, у не мзӕххон Плиты Фатимӕ ӕппӕтдунеон пысылмон миссийы ӕххӕстгӕнӕг директор. Нӕ семинары ӕз нӕмӕн дӕр абон кӕй арӕзтам, уым дӕр уже йӕ радзырдмӕ байхъуыстам, райсом та архайдзӕн нӕ конференцийы. Уымӕй уӕлдай нӕм уыдзӕни минӕвӕрттӕ Пятигорскӕй, Краснодарӕй, Стъараполӕй. Уыдон се ппӕтмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, Хуыцауы фӕрцы чи зоны, мӕ райсом сымбӕлой. Ма се ппӕт дӕр цыдӕр ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой? Зӕгъӕм, студенттӕ бацӕттӕ кодтой исты лекцитӕ? Ӕнӕмӕнг, не ппӕт архайджытӕ дӕр барӕц кодтой наукон-иртасӕн ӕрмӕгтӕ. Ссӕуынхъом кӕмӕн нӕ уыди, уыдон сырвыстой се рмӕгтӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ рауагъдады равдисдзыстӕм. Студенттӕ дӕр нӕ планмӕ гӕсгӕ ис нӕм цалдӕр студенты ӕмӕ аспиранты, кӕцытӕ сӕ фӕндтӕ, сӕ хъуыдытӕ, стӕй сӕ наукон-иртасӕн куыстытӕ раргом кӕндзысты райсом конференцийы куысты. Афтӕ цыбырӕй, Артур, сӕйрагдӕр фарстатӕ цӕуыл дзурдзыстут? Сӕйрагдӕр фарстатӕ конференцийӕн йӕ номы бындурӕвӕрд сты дины ӕмӕ национ бындурыл экстремизмон провокацитӕ арӕзт цӕуынц Уӕрӕсейы дӕр, ӕппӕт дунейы дӕр, нӕ республикӕйы дӕр, фӕнды цахӕм хъуыдытӕ царды цӕмӕй рацӕуой, махӕн та не хӕс у иумӕйагӕй паддзахадон кусджытӕ, бынӕттон уынаффӕды кусджытӕ, хсӕнадон иугондтӕ сӕ размӕ ӕрлӕууын ӕмӕ сын цӕлхдуртӕ сӕвӕрын. Хорз, уыцы провокацитӕ ӕмӕ экстремизмы уидӕгтӕ цӕмӕй республикӕйы стонат, уый тыххӕй цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц? Уыцы хъуыддӕгтыл мӕ фарстатыл ӕрвылбон, ӕрвылбон кусӕм мах нӕ министрады, кусӕм иумӕйагӕй МВД-имӕ дӕр, бынӕттон хицауадимӕ дӕр. Куыстытӕ цӕй мидӕг сты? Фыццаджыдӕр кусын хъӕуы адӕмимӕ, раргом кӕнын сын хъӕуы экстремистты ӕмӕ террористты идеологийы бындур, удсафӕн фарстатӕ кӕй уый, зиан кӕй хӕссынц кӕстӕртӕн, цӕуӕм скъолатӕм, уӕлдӕр ахуырады ахуырдзаутӕм, институттӕм ӕмӕ нӕ техникумтӕм, студенттӕм ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнӕм, сӕхи кӕм бахъахъхъӕной, куыд бахъахъхъӕной, закъонмӕ гӕсгӕ сӕм цы ныхас ӕрхаудзӕни сӕхимӕ кӕнӕ сӕ ныййарджытӕм, ӕмӕ уыдон иууылдӕр пайда хӕссынц. Уый ӕнӕмӕнг пайда у ӕмӕ уыцы куыст йӕ ахадындзинад дӕр тынг хорз у, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы ӕви районтӕм дӕр цӕут? Дзӕуджыхъӕуы, канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ кусӕм, фӕлӕ алы районы дӕр, алы скъолайы дӕр нӕ минӕвӕрттӕ уыдысты. Мӕнӕ интернеты тыгъдады та социалон хызӕгты экстремизмы ныхмӕ террористон ӕрмӕг аиварс кӕныныл цавӕр мадзӕлттӕ куыд тох кӕнут уыимӕ та, Артур? Интернет стыр диссаг у, фӕлӕ дзы лӕг йӕхицӕн бирӕ пайда куы райса, уымӕн ма ис йе ннӕ фарс дӕр. Бирӕ зиан чи хӕссы, ахӕм ӕрмӕг дзы ис интернет. Ӕмӕ йоимӕ тох кӕнын хъӕуы бӕлвырд не ппӕты дӕр. Ернӕ министрады дӕр ахӕм къорд сарӕзтам, кӕцы интернетмӕ ӕрвылбон йӕ цӕст дары, ӕмӕ дзы мыййаг нӕ зӕрдӕ истӕмӕ фехсайы, зӕгъӕм, ахӕм экстремистон провокацитӕ сты, кӕнӕ национ хъуыддӕгтимӕ баст, кӕнӕ дины фарстатимӕ, уӕд сӕ раргом кӕнӕм ӕмӕ сӕ фӕстӕ раттӕм нӕ прокуратурӕмӕ. Уымӕй уӕлдай уыцы куыст кӕнынц МВД дӕр ӕмӕ бынӕттон администрацийы Ма прокуратурӕйы бакусынц ыл, ма исты пайда хӕссы уыцы куыст? Куыннӕ хӕссы прокуратурӕ дӕр, Роскомнадзор дӕр, хифӕстӕ уыдон сӕм бӕстондӕр кӕсынц ӕмӕ гъер зӕгъӕм, ацы аз иу дӕс ӕмӕ ссӕдз ресурсы мах куысты фӕдыл ӕхгӕд ӕрцыдысты, экстремисттӕ сӕ схуыдтой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы хъуыддӕгты фӕдыл уӕ сӕрмагонд сайтыл ис фенӕн информаци, бакӕсӕн, куыд цӕуы уыцы куыст? Куыннӕ, паддзахадон бартӕ нын цы ис, уыдон нӕ сайты дӕр сты, стӕй нӕ сайты ис ахӕм фӕрӕзтӕ, кӕцытӕм йе зӕгъӕм хуымӕтӕг адӕймаг кӕмдӕр интернеты быдырты цӕуылдӕр фӕхӕсти, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ фехсайдта, уӕд нӕ сайтмӕ йӕ бон бацӕуын у, ӕмӕ йӕм дыууӕ кнопкӕйыл ӕрхӕц, ӕмӕ уыцы сайт кӕм федтай, цы уыди, уый нын бацамон, ме уӕд мах кусджытӕй фӕстӕ дарддӕр кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм фӕхӕццӕ кӕндзысты. Гыццыл рахизӕм ӕндӕр фарстамӕ. Цӕгат Ирыстоны кусынц мӕнӕ мигрантты адаптацийыл. Мӕ уыцы уый цӕмӕй хуыздӕр цӕуы, уыцы фарстайыл та куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй ма нын фӕнысан кӕн. Гъер ацы фарста вазыгджын фарста у, мӕ цыбыртӕй дзурын зын у, фӕлӕ уӕддӕр ацархайӕм. Мигранттӕ хъӕуынц, уымӕн ӕмӕ уыдон сты ахӕм аслам кусджытӕ, экономикӕйы гыццыл размӕ здахынц, пайда хӕссынц, фӕлӕ ма дзы ис иннӕ хъуыддаг дӕр. Уыдоны хсӕн махмӕ нӕ республикӕмӕ мӕнӕ ацы экстремистты ӕмӕ террористты ӕхцайӕ чи ххӕст кӕны, наукон технологитӕй ӕмӕ цӕмӕй нӕ бӕстӕ сызмӕнтой, уыдоныл чи архайы, уыдон сын семӕ ӕрбарвитынц сӕ минӕвӕртты. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй раргом кӕнӕм, уый фӕдыл мах кусӕм УФСИН-имӕ дӕр, кусӕм МВД-имӕ дӕр, стӕй мӕнӕ ӕхсӕнады национал-культурон центртӕ кӕй хонынц, хиуыдонимӕ. Ӕмӕ уыдон се мзӕххонтимӕ кусынц, ӕргом сын кӕнынц нӕ Ирыстоны цы фӕтки, цы уавӕр и, цы культурӕ и, цы гъдау ис, уыдонимӕ, цӕмӕй закъон ма халой, уый фӕдыл. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уыдон хсӕн дӕр разыны ахӕмтӕ, кӕцытӕй фӕстӕ закъонмӕ гӕсгӕ кӕнӕ сӕ бынӕттыл сымбӕлын кӕнынц, кӕннод та сӕ Уӕрӕсейы ахӕстонты бакӕнынц. Ма карздӕр нӕй уыцы фадӕтты уавӕр скӕнын, цӕмӕй бынтон афтӕ ӕнцонӕй нӕ республикӕмӕ ӕви уый Уыдон федералон фарстатӕ сты, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ закъонӕн цы гӕнӕнтӕ ӕмӕ амӕлттӕ ис, уыдон фаг сты, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕнӕм нӕ адӕмы дӕр, Уӕрӕсейы дӕр, нӕ республикӕйы дӕр уыцы хъуыддӕгтӕй. Бынтон карзӕй дӕр цард нӕ цӕуы. Адоны хсӕн ис ахӕм адӕмтӕ, иутӕ дзы рӕдыдӕй бахауынц се хсӕнмӕ, аннӕтӕ кӕмдӕр цӕуылдӕр сӕ зӕрдӕ фӕхудти ӕмӕ усвӕндагыл ацӕуынц, иннӕтӕ та рӕстӕгӕй хатгай психикон ӕгъдауӕй дӕр ӕххӕст нӕ вӕййынц. Бузныг, Артур. Зӕгъӕм, мӕн афтӕ цалдӕр бындуронӕй уыцы фарстамӕ куы бацӕуӕм, экстремизм ӕмӕ терроризмӕн цавӕр аххосӕгтӕй, афтӕ ма сӕ цал аспекты дзы куыд фӕзыны? Бирӕ. Экстремисттӕ ӕмӕ террористтӕ, зӕгъӕм, ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ сты дины бындурыл, кӕцытӕ сты национ бындурыл, экономикон бындурыл, экологион бындурыл. Фӕлӕ бындуры бындур та у социалон, экономикон фарстатӕ. Паддзахад лӕмӕгъ куы уа, уӕд дзы ксенофоби дӕр ис, уӕд дзы экстремизм дӕр ис ӕмӕ терроризм. Ӕмӕ, хъыгагӕн, ӕртӕккӕ ӕппӕт дуне дӕр нӕ паддзахады ныхмӕ ссисты. Мӕнӕ Европӕйы зӕгъын, Амырыкӕй, Англисӕй ӕмӕ нӕ хъавынц бахурх кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ къӕхтыл лӕууӕм, мӕнӕ рыджы бирӕ ӕмбырдтӕ уыди Африкӕимӕ дӕр нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ нӕхицӕн агурӕм, нӕ фарсмӕ чи лӕууа, ахӕм адӕмтӕ, цӕмӕй нӕ экономикӕ фӕстӕмӕ фӕфидардӕр уа, ӕмӕ та уӕд адӕм дӕр ӕрбӕстондӕр уыдзысты ӕмӕ йӕ преступниктӕ кӕй хонӕм, закъон чи халы, уыдон дӕр та фӕкъаддӕр уыдзысты. Адӕм тыхст куы нӕ уой, уӕд Уый ӕнӕмӕнг. Артур, бӕлвырддӕр куы дзурӕм, мӕнӕ дины кусджытӕ цавӕр архайд, цы кусынц, куыд ахадынц экстремизмы, терроризмы ныхмӕ, цавӕр мадзӕлттӕ аразынц? Ӕрӕджы уыди пысылмӕтты ӕмбырд, ӕрӕджы, о, цӕуыл дзырдтой йӕ уым, уый тыххӕй ма? Уыдтӕн пысылмӕттӕн се нӕрадон ӕстӕм съезды дӕр, фӕхуыдта мӕ Хаджи Мурат Кацалты ӕмӕ ӕрдзырдтой, мӕнӕ Ермах цы фарстатыл дзурын, уыдонимӕ баст чи у, ахӕмтыл. Зӕгъӕм, сӕ ныхас уыди, имамтӕ чи уыдонӕн, цӕмӕй махмӕ нӕхимӕ фылдӕр ахуыр райстой, ахуырад райстой фӕсарӕнты. Уыдонмӕ ис сӕхи закъӕттӕ, Уыдонмӕ ис сӕхи гӕнӕнтӕ пысылмон дин хӕст кӕнынмӕ, махмӕ та гыццыл ӕндӕрхуызон сты. Емӕ мӕнӕ адаптаци кӕй хонынц, мӕ сертификаци кӕй хонынц, уыцы фарстатыл ӕрдзырдтой ӕмӕ сӕ закъонмӕ гӕсгӕ сӕ уставмӕ бындурыл бахастой. Уыцы фарстатыл. Стӕй ма иу хъуыддаг, ӕртӕккӕ мах экстремизмимӕ дзурӕм ӕмӕ уыдон ӕртӕккӕ баст сты фылдӕр дины бындурыл. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ дины кусджытӕй уыцы фарстатӕ дӕр алыггӕнӕн нӕй. Иутӕ сӕ дины фӕндагыл басайдтой, мах та сӕ хъуамӕ дины кусджытимӕ уыцы фӕндагӕй фӕстӕмӕ раздахӕм. Мӕнӕ экстремизмы тыххӕй загъта экологон бындурыл, уый та фӕнысанмӕ. Уыцы фарстатыл ӕртӕккӕ мах республикӕйы дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр арӕх нӕма дзурынц, фӕлӕ мах нӕ Хетӕгкаты Къостайы университеты кусджытимӕ дзурӕм уже ӕртӕ азы. Ис нӕм фӕндтӕ рагацау ацы фарста раргом кӕнын, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ экологийы фарстатӕ сты вазыгджын, ӕмӕ сӕм бирӕ хорз адӕм сӕ хъус дары. Фӕлӕ сӕм иннӕ адӕм дӕр сӕ хъус дарынц ӕмӕ сӕм ӕхцайӕ кӕсынц ӕмӕ ӕппындӕр адӕмы размӕ нӕ уадзынц. Уыцы завод дӕр нӕ нӕ хъӕуы, аннӕ дӕр нӕ нӕ хъӕуы, зиан хӕссынц. Фӕлӕ бауырнӕд уӕ, мӕнӕ мах ныхас кӕнӕм ӕмӕ цалынмӕ улӕфгӕ кӕнӕм, уый дӕр ӕрдзӕн зиан хӕссы. Ӕмӕ экологион фарстатӕ дӕр хъуамӕ алыг кӕнӕм. Тынг цымыдисаг рауад нӕ ныхас. Бӕлвырд дзуаппытӕ ӕмӕ фӕрстӕн кӕй радтай, уый тыххӕй дын зӕгъын стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон, рӕстӕг кӕй ссардтай. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Хӕрзизӕр. Махӕн дӕр нӕ программӕйы рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕз та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн зӕгъын бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон ТВ. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.